Change is coming in your life now. God is transforming. Command to fight. Change is coming. Lift up your holy hands. Lift up your holy hands. You need to receive from God. If you believe God for a job, if you believe God for promotion, if you believe God for healing, I want you to hold any document you have. Any document you have. Any document you have. Osiphile. Let us stand up on our feet, all of us. I want us to pray. Let us stand up on our feet. I-feet ke lemilenze lemiwabo awubi ngazi feet. Ngazi. Kunalapho. Ke maoto. Maoto wa go tsamaya. Hallelujah. Cela ume ngeenyawo. Phamisa zakhe ezulwini. I want you to ask the Lord that my Father don't pass me by. My Lord don't pass me by. As we are about to pray in this place, ndithe namhlanje ndizoshumayela, but ndizo-anointa wonke umntu okule ndawo so that iindlela zenu zivuleke. Ndithe namhlanje andizange ndizokwenza into ezininzi, but ndizomcela uThixo avule apho bekuvaleke khona, apho bekuvaleke khona. I need you to open your spirit. I need you to open your heart and begin to pray. Pray, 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 pray. Ripakasika Abraham. Zayane Pesika. Ndizakuphathela uba ngumntu oqumbileyo. Uqumbile. Abanye ke baye baqhutywe i-keyboard mfundisi. Iyaxoka ubona kuthi i-keyboard. Sizawuthini ke ngoku isithunywa sam sifuna i-keyboard asifune igubu. Ngoba nam ndiyalithanda igubu qha isithunywa sam sifuna ntoni? Ndiyayithanda le cawa qha le keyboard le. Want to help? Lift up your hands. Lift up your hands, lift up your hands. God wants to help you. Kunjani sithando sam? Phila khona, uqiniswe yintoni? Aqubanga. Xa userious. Thixo ufuna ukunceda namhlanje. Thixo ufuna ukunceda. Bona inyembezi. Bona inyembezi. Bona inyembezi. Thixo uyandixelela uba seyixesha lide ziphume ezi nyembezi. Ndikubona ungena ngendawo ngendawo ukhangela uncedo but awutoncedakala. Ndibona abanye bekuthembisa that izinto zakho zizawulunga but instead of zilunge ziya ziba worse, ziya ziba worse, ziya ziba worse, ziya ziba worse, ziya ziba worse. Nalapho ukuze uba uzokroba kuzokwenzeka nto uyawuthini iyalapho uthi uThixo mandikuxelele ubunzima buyasuswa namhlanje, ubunzima buyasuswa namhlanje. Ndivana ukufa because ndibona kuncwadi, ndibona kuncwadi, ndibona kuncwadi, ndibona kuncwadi, ndibona kuncwadi. The Lord says mandivane ukufa. Mama uze kwindawo erayithi namhlanje, iinto zakho zizawulunga, iinto zakho zizawulunga. Uvala amehlo, phamisa amehlo, uvala amehlo, phamisa amehlo, uvala amehlo, phamisa amehlo, uvala amehlo. In the name of Jesus. Sendiyacela Nkosi ukuba ndiphiwe la namandla ndiyawadinga ukuba ndiphiwe nokuba isimo sindihaqile ngiyehluleka Nkosi uma ngingekho. Sendiyacela Nkosi ukuba ndiphiwe namandla ndiyawadinga. Come here. Look at your neighbor, say, "Neighbor, my tomorrow is safe." Look at your neighbor, say, "Neighbor, my tomorrow is safe." Ntsho for last time, makhelwane, my tomorrow is safe. Who was born November? God said I must pray for someone that was born November. Can you give me another mic? Who was born November? I don't have time. Who? You were born November. Phamzaza, I'm looking for you. Are you a firstborn, mama? You are a firstborn, mama. Firstborn in your home. As I am looking at you, xa ndikujongile, I hear a name. I hear this name. I hear this name. I hear. What's your name? Unlet come. Wendy. Unguwendy. Wena ubani Nomfundo? Qala igama lakho lesiXhosa. Umama Nomfundo. Uphi mama? Ukude endlini. Not incam. How many minutes uye endlini? Sisiphumza khanilandele Nomfundo. Balekanilandele. I want to tell you today that the devil is a liar. Kunabantu abazokhululeka kule ndawo. Shout I believe. Shout I believe. Look at your neighbor, say neighbor. Kunabantu abazokhululeka namhlanje. And I am not sure if you are one of them. You shall receive all. Come here, mama. This one. You shall receive all. And this oil will begin to change your life. Look at your neighbor, say neighbor. You will receive joy. Bazidlula zikhuphuka nzima kuwe. Zikhuphuka namandla kuwe. Hey, we are not dying anytime soon. For we are not a dying type. Bangaphosi kunzima, but asishoni thina. Hallelujah. Look at your neighbor, say neighbor. Tough time don't last. But trust me, they stand forever. Bona papa. Bona phi? Sethi oosathana bazamile. Andikosho bakhona abantu abafana nabo. Oosathana bazamile. Setsho dade phambili. Awusoze ndive ndishumayela ndikhwela phezu kwesitulo. Ndithi usathana uyinkwekwe. Ngoba oosathana batheni? Ndiyayazi nempama elatshela. Khe ndibabukele bekhwela ezitulweni. Sathana uyinkwekwe. Ndimxela usathana hayi khange nditsho sathana. Hallelujah. Kuthiwa yini? Because I know that xa usathana ezama uyazama. But inkinga yakhe now is that I am strong. That I am. Uzizamile into ezi. Hayi andikhonzi mna. Ndizelwe ngokutsha. Hayi andiyozalwana nje. Ndizelwe ngokutsha. Andiyophethawa. Ndizelwe ngokutsha. Ndizelwe ngokutsha. Ndizelwe ngokutsha. Hlalani phansi. God is about to touch your life. God is about to transform your life. God is about to change your life. I don't care about your yesterday, but one thing I know, your tomorrow is better. Hallelujah. I say your tomorrow. I say your tomorrow. Kunento ethanda ukuthi abantu abaphumshileyo ethi tough times never last. But tough people, they shall stand forever. Kwesidala. Namhlanje uzalwe ngokutsha. Ah, unyandiva kodwa sendivala. Bonke bebehlasela izolo. Babebehlasela izolo lakho. Kodwa namhlanje uzalwe ngokutsha. In other words, endlini yakho akusathakatheki. Emsebenzini wakho akusathakatheki. Kwibhizinesi yakho akusathakatheki. Ebantwaneni akusathakatheki. Ndifuna ubaxelele asikho isikhali esilolekile esiyokuphumelela ngoba uYehova umalusi wam andisayi kuswela lutho. Qhwabela ubhuti Vuyo isandla. Hallelujah. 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 Sengigqibile ke ngoku, ndiyabulele. Ngahlala phansi ngoku. Khona engekayitholi ingoma. Lento akayitholi. Prophet, le ingoma sinoyicula nje. Hallelujah. Ngoba bathi next week siyamkhaba umprofethi uya kuvuya nombila. Bathi sakhe. 1 2 3 ka 40 ka 40. Clap hands and celebrate him. Let us clap hands and begin to celebrate him. Let us clap hands and begin to celebrate him. Hallelujah. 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 Sekhona phakathi kwethu. Khonyama, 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 khonyama. Masinyeni wekhaya ndiyabona uba ukhona umgowo othile. Hayi, haleluya. Sizame apha. Khonyama, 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 khonyama. Hallelujah. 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 Somebody celebrate for Jesus. Hallelujah. Celebrate and clap hands for Jesus for the last time. Silindele lihlele phansi, celebrate.